Polísia Nasionál Timor-Leste hala'o ona identifikasaun ba suspeitu hamutuk na'in 11 ba kazu luru-mata ne'ebé konsege hamate joven ida ho inisiál BXB. Segunda-feira, loron 15 fulan Maiu tinan 2023, portavós PNTL, Superintendente Xefe Arnaldo de Araújo, ba jornalista sira haktuir, iha loron 13 fulan Maiu ne'e, iha oras tuku 6 lokraik, liu minutu 30, iha área Lurumata, suku Fatuhada, postu Domaleixo, munisípiu Dili, akontese kazu oho malu ne'ebé ikusmai rezulta na'in ida mate, enkuantu na'in rua hetan kanek. Segundo a relatório katak, iha dia 13 de maio de 2023, horas mais ou menos 18:30 minutos, iha akontesimentu ida ne'ebé maka mosu iha Lurumata, iha indivíduu balu ataka malu, ne'ebé rezulta ema na'in tolu sai vítima. Vítima rua kanek, i vítima ida mate, tanba hetan, ha'u ne'e, ba sira ne'e, polísia identifika hotu, i hetan informasaun hotu, kona-ba sé-sé maka envolve ne'ebá. I ne'e polísia foin halo identifikasaun, sei lori ba Ministériu Públiku. Depois ba halo krime interrogatóriu, mas foin bele hatene. Foin bele suspeita ema sira ne'e. Agora ne'e, ita sei iha, PNTL sei iha prosesu identifikasaun, enkamiña ba iha Ministériu Públiku, orsida tan, enkamiña ba iha ne'ebá. Ida-ne'e, ha'u ne'e, ba, ida-ne'e hotu, ida sei mata hela ne'e, seidauk tasak. Ida-ne'e sei, ha'u labele dehan katak ba A ba B, ida-ne'e sei prosesu de identifikasaun. Mak foin bele hatene ida-ne'e. Nune'e ba tribunál mak katak, oh, se nia kazu ne'e ba A ou ba B ou ba C. Nia PNTL, nia klaru mak ne'e, identifika de'it, i lori ba iha Ministériu Públiku, nia kompeténsia nian. No suspeitu ba kazu omisídiu iha Lurumata ne'ebé akontese iha loron 13 fulan Maiu ne'e, sei submete ba prosesu primeiru interrogatóriu iha tribunál iha segunda-feira ohin. Suspeitu sira-ne'e maka hanesan LA, CJA, TA, FA, ARA, AA, GSS, HJG, MSC, JS no DM. Reportajen Domingas Amaral, Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.